Beres. Ngarang tuh bidangnya. Turun awan. Sama ulah dicepeng ngadeka. Getahnya merah. Karena kulitnya aja. Kurang sama tuh. Aja buat terobat. Jalan kayaknya. Beneran. Orang ngomong cari angin. Terus kata punya mana? Ngebon itu sarua aja. Ditanyakan itu nih padama atau kolot nih. Jadi kan listrik mah. Bon itu teman kan ada gawe itu. Kebanyakan pemalayan beda tenu anak. Tidak punya pangol berat ya pengaruh. Kecil. Saya berarti saraf terganggu.
pecahkan ke dia justru diganti apapun ya basir kayaknya tuh